وقت الصلاة. ХӀинца ламаз дара. قبل أن يدخل في الصلاة يأتي بشروط الصلاة. ТӀаккха вай ма хьахдара, ламаз ша дӀадехкале, цуьнан шарташ, цуьнан бехкамаш гулбо цо. الأصل أن يقف، يجعل الرجلين على استقامة البدن، يعني لا يفتح رجلين ولا يضم رجلين. ТӀаккха шен ши ког цо дӀа муха гӀоттабо, шен белшаш шен рогӀмехь, цуьнца цхьаьна цхьана могӀанехь дӀагӀоттабо цо уьш, цул шуьйра а ца гӀоттеш, цул юххе а ца буьтуш. النظر دائما يكون إلى موضع السجود. ТӀаккха цуьнан ши бӀаьрг мича хьоьжуш ву иза аьлча, ша сужуд деш метте хьожу и. تكبيرة الإحرام يضم الكفين. Шен ши куьг хьалаотту цо такбиратул ихьрам, дуьххьара такбир деш. حذو الأذنين أو المنكبين. Шен ши лерг кхачча барамехь я шен ши белш цхьана могӀанехь. يقول: الله أكبر. Аллаху акбар олу цо. ثم يضع باطن كف اليمنى على ظاهر كف اليسرى. Юха шайх ван хьа ма гайтара, шен аьтту куьг аьрру куьгана иштта тӀехула тӀедуьллу цо, кист тӀе юьллу цо. أو يقبض هكذا. Я иштта хьалоцу цо и. نعم. ثم بعد هذا يستحب له أن يقول دعاء الاستفتاح. ТӀаккха дуӀа истифтахь олу, цигахь суннатехь ма даара, такбир, Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа дуӀа до цо. ثم يستعيذ: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Юха, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم олу. بسم الله الرحمن الرحيم. Юха, бисмиллахир рахманир рахим олу. ثم يقرأ الفاتحة كاملة. Юха Фатихьа доьшу цо, бисмал доьшу цо, дегга. ثم يؤمن: آمين. Юха амин олу цо. ثم يقرأ آية فأكثر أو سورة مثل قل هو الله أحد. Юха шена хууш долу цхьа сура доьшу цо Фатихьа дешанчул тӀаьхьа. Я, масала, вай доьшуш долу къулхӀ. ثم يكبر الله أكبر ويركع. Юха Аллаху акбар олий, рукуӀе воьду. يجعل اليد ليست مثنية هكذا. Вайн ма гайтара, цуьнан куьг нийса ду цуьнан, чу а ца сатто цо и. يقبض على ركبتيه. Юха шен ши гола хьа а лоцу цо. يجعل الرأس على استقامة واحدة مع الظهر. Юха цуьнан букъ царний цхьана могӀанехь бу цуьнан корта. سبحان ربي العظيم مرة واحدة وجوبا. Важиб ду цхьа уза алар, سبحان ربي العظيم. ثم يستحب له أن يزيد سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم وبحمده. Юха суннат ду кхин сов алар. نعم. ثم الآن بين الركوع والرفع يقول: سمع الله لمن حمده. Ша хьалтоӀуш оцу меттехьа, سمع الله لمن حمده олу цо. إذا استقام هنا يقول: ربنا ولك الحمد. Юха ша хьалтаьӀна ваьллачул тӀаьхьа, ربنا ولك الحمد олу цо. ثم يستحب له أن يزيد بما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم: لربي الحمد، لربي الحمد. Юха цул совнагӀа а валийша цунна суннатехь деана долу доӀанаш олуш. ثم يكبر الله أكبر ويسجد. Юха Аллаху акбар а олуша, сужуд до цо. يجعل اليدين مضمومة الأصابع إلى جهة القبلة. Юха шен ши куьг пӀелгаш тӀе догӀуьйту, къиблат агӀор дӀадерзадо цо. لا يرفع الرجلين. Ши ког тӀера хьала а ца богӀуьйту цо. لا بد أن يضع الباطن. Иштта тӀе а таӀабой, пӀелгаш лаьттахь хила дезаш ду цо. لا يضع المرفقين على الأرض. Куьйгаш, голаш лаьтта а гӀотта йиш яц. يقول: سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى олу цо сужудехь. نعم. ثم يستحب أن يزيد بما ورد. Юха деана долу кхин доӀанашах кхин сов а валийша цунна. الله أكبر، ثم بعد هذا يجلس. Юха Аллаху акбар олий, охьахуу. جلسات الصلاة تكون على هذه الصفة. Юха сужуде хьалтаьӀначу хенахь, охьахууш хенахь иштта хуу. دائما جلسات على هذه الصفة. Иштта хаа везаш хӀу хьо, сужудера хьалтаьӀча. إلا التشهد الأخير يجلس هكذا. ТӀаьххьара долу ташаххуда иштта хаа веза хьо. Хьайн аьрру ког иштта хьайн бухахула дӀа а бохуьйтуш. يسلم برأسه فقط. Юха салам луш хенахь, кортаца салам ло цо. السلام عليكم ورحمة الله. Иштта олу цо. السلام عليكم ورحمة الله. Цуьнан дегӀ меттагӀа а ца долу цуьнан. لا يثني المرفقين. Иштта шен белшаш дӀа а ца ерзо цо салам луш. ولا يحرك الرأس. Юха корта иштта охьа а ца таӀабо цо. ولا يحرك اليدين. Иштта шен куьйгаш а меттагӀа ца доху цо. السنة بعد الصلاة أن يأتي بالأذكار الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم: استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. Юха тасбихь доккху цо, суннатехь хьа ма даар, салам деллачул тӀаьхьа. АстагӀфируллахӀ олий, кхоузза астагӀфируллахӀ даккхарца дӀаволало и. والله أعلم.